baksa baksa borok ni langmao kotorma story tongo abo kebo nogya tei bo sakbai thangbo kebo no share khlai thogya tamo khe bkha bisingo simi chobui mukti kalai ma tongo tini abo haino kaisa story no ang norok no share khlainani nayo abongkha khoroksa bukhukni langmani kothoma bini langmao bsai tong tui phano bini kumoi kalaimani bai hamya samung khlaijakmani phiaba abo hai hamya khlaijakmani jorao khoroksa phano bonor logirliya tei bono se hamya snam laikha tini obukhukni sakao patimung wngmani hai kwbangma bwrwirokni laibo bo abo haino wngwi tongkhana ang muitumankha khoroksa ani friend bwrwi bini mungno ang naliya bobo bini soibota bai hamya samung khlaijakmani story ano sawai khonarikha phiaba bono abo hai jorao kebo phano logirliya tini obukhukni story no ang norokno sawai khonarnai haipano ang obukhukni mungno bo norokno sawai manglak tei ang oro keboni soi mungno mention khlai manglak tamni hunkhe jotoni no live tongo tei future bo tongo tai o story share khlainai bukhuk bo okokno ano sakha story ingkha omo hai obukhuk khorokja chalabai bisi kaisa swkang hamja laikha tabuk bwrwini buma bupha tai chelani buma bupha song jotono chajagoi kainani no gosilaikha hake kaya swkang no o chela obukhuk no bini nogo naharkha hake obukhuk bo jotono buma bupha songse kainani gosilaijak hunkeba o chela baino kaijaknani bahnei bo o chelani nogo tonggeikha phia borok khoroknui no poriwi tongkho chela hunkhe BBMC college o full semester o poriwi tongo hake borokni relationship kaham no choliwi tongo obukhukni third semester ni exam phuro bini chelani baite kumui song borokni nogo berainani phayo aphurni simino obukhukni thaniwo problem rok chengsawi phayo obini chelani kumui obukhukno nogoi sak tangnani muchungjago ulo sakno samlogoi manya wngoi bini bihikni bwskang kono obukhukni chest no tangui riwo phiaba bini bihik bwsaini asuk sitra tomungno nogoi tongphano kok thaisapano pungya abono nogoi obukhuk wanajago bwsai asuk lupja samungno khlai tongma nuktutui bihik bahaike thaisapano kok pungya wngoi tongman abo bobo hai bihik salki salaikha obukhuk kebo no mungsa sayakho phiaba alupjani tomung aphuru phano hamyakho salja bwkrajakni bwskango phano se ochela obukhukno sak tangphika aphuru obukhuk saka ano abo haita khlaidi selengma singja tomung phiaba obwkrajak hinjaknai kok thaisa phano saya aphuru phano o bukumoi yakarna naya aboni bagoi obukhuk bwkha baijakha tei belai dukhu nangjakha haifano obukhuk bini chelano thaisa phano sanani bo khuk phaijagya aboni yagulo tei waisa haino hai wngphika aphuru obukhuk maimui songoi tongmani jorao olupja chela phaiei bini kainui press no rom phaikha aphruke obukhuk tei kokrokno khogoi toniwi manliya bo bebak no kokno khulogoi bini bwsaino saka i kokno khnawi bini chela bini bumano saka bini buprangjak nini chamari no hakchal khe tonidi bahaike bo ani bihikno abo hai khlai mankha hine phiaba buma bwslano hai hine kok kifilo borok ani uklogo tamo unglai tong ang bahaike sinai tamo khe obukhuk sawi mano bini bwkrajak tei bwsajak eba bini buprangjak jotono nugui siwi tongo aborok haifano abo hai kheno kokno sawi tongo phiaba obukhuk bini bwkrajak tei buprangjak support manya wngoi taibo bini bwkha baijakha bini bwkrajakni kifil mungno khnawi obukhuk chabui manjakya bini bwkrajak abo tamo sana naimani ano de characterless bwrwi phunuknani naikha hini obukhukni bokhrogo sungmung phayo phiaba a jorao kebo obukhukno logirnai korikha bini chelabo bono kutukphika ani kumui bai hamya samung khlaimani mathakdi hinai i kokrokno khnawi obukhukni khatungma eba hop bebakno bai thangbaikha bo saisung hai wngoi thangka tini salni simikhe obukhukno bini bwkrajak jolima mukhang baikhe mangno naisika obukhukno jefru phano phuichi naislerei mang phunukha tamni khunmale obukhuk achela lupjani kok joto kubui khulogoi samani bagoi phia kisa sallai thangka phia bini bwkrajak bono kisa phano chajakliya sal phaike bono naislerma jolima taibo bangrerek wngkha bwkrajak obukhukno mukhang naisigoi kutukya
haipano indirectly kutukmani o bukhuk bo sawi mano tamni hinkhe o bukhuk bo tabuk cherai liya o bukhuk bo tomung chamung rok nugui no bono naisilerjakmani rok no bujinani rengkha haipano o kok rok no khe o bukhuk bini chelano sase saliya bo salawai tham maimui songoi tongjao tei rirok chumrok suo haipano kaham hinjagoi manliya khoroksa hamya bahamjak hinise munglailangnani ungsio apro o bukhukni chela panchayat rogo kisa misa samurok khlai rang rok mano tei o rang rok no bini pumano no ripayo haipano obuma hinjaknai manmani o rang rok bai bo khako chomjagya kok engkha satisfy ungjagya tei o bukhukno khe aborokni kcharo dulei hamya sajao kha tei o bukhukni mungoi hamya kok pirkha hake o bukhuk dukhu nangjago bini bo bwsajak khorok tham tongo tomung bini bwsajak songno o bukhukni jagao ungkhe tabuk opuma tamo ungkhamo bini tamo reaction ungkhamo aboni bagai o bukhuk belai no dukhu nangjakha kebo bono logir nai kerei bini chela bo bono logir liya abo haijorao tei khoroksa friend bo bini kerei je bini story no share khlai mannani aboni ulo o bukhuk soiman sukjakliya ungei bo bini nogo kifili phainani nangkha pheba oro kaisa kok bukhur sathai klayo o bukhuk bini nogo kifilya sikang kono bono nogo kifil rwei rohornani bagai bini bwkrajak somni chaitokmung kwbang tei belaikhe muchungjagoi tongmani o bukhukni kwbangma proof rok bo tongo aboni bagai o bukhuk ano bebak proof rohorkha tei bo bini o story no tini khukbai thang ano sawi khnarinani nangkha kubuino o sungsaro tongoi thangnani le belaikhe no tongke sep chake sepsi nung jese kubui borok phano ungdi chaya samung no khlaya phano nung khlayo hinui kokya kokbo majra berjagoi mano nini thani proof koroi hinkhe bo nung jese kaham ungui tongphano hamya bo hinjaknani klayo tei kaisa kubui kok tamo saidaman o sungsaro omo hai type ni borok rok bo tongo borok sakno simi kaham khai nugo sakno ka belaike kaham ungjago phia buino hunkhe hamya mokol baimang nugo hamya khemang nasigo hamya bukha baimang wansugo abo hai borok rokni nukhungo hamjak samari klainai rok belaike no kosto mano belaike no tekto mano te hamya bo asakti no sajago amo hai family eba amo hai nukhung rok bo tongo aboni bagino okra rok samani kaisa kokno ang nangmani kok hinui magosio je kaijana sikang jat kisa rwgui nainani nango hinui okra rok samani jat kaham eba jat hamya hinui basi laimani bo jora jora o ang wansugui naikhankhe belai kubui hai matongjago hake ang jotono no o message kjarnani muchungo kaijaknani sikang kisa abono no chungbo wansugui naibaidi kaijakmani ongkha srapjani bagaiya kaijakmani ongkha thuyasakni bagaisi thuyasak tongoi thangnani abo kisani kokya aboni bagino kuthuk ka wansukthai bukra jak kaham bwsai eba bihik kaham mannani se chaitok thai klayo aboni bagino bayap song norokni bukhani muchungma norokni bukhani sajaknai kokrok no norok khulogoi tini o video ni tolao comment khlai norok sawi mano tai norok tomung no o video no chajak khangka norok share khlai di ang norok ni bagai manja hinpano jora kolok ni ulafano kaisa khlai norok ni bagai kothuma to bui tongo ti norok oma haikeno joyawi ani video rok no nai tongdi tabuk jora ani channel lo subscribe khlaya ko ketal ngi tongke subscribe bo khlaina di norok jotono kaham korong no tongdi hambai।